Canavan yn cael ei droed i mewn. Willem yn hir. Stevenson ar ei hôl i. Yn cyrraedd y bel. Y gŵr o Jamaica. Allan yn Llydan. Croesiad Stevenson tuag at Benwyn. Peniad rhydd i rif 10 y Fflint. Oedd y peniad hwnnw'n syth at Alex Pennock. Chwaraewr wedi ymgasglu wrth y smotyn gwyn. I cyfeiriad yn ath y croesiad. Jack Thorne. Codi'r bel yn ôl ar draws. Bel allan o bell o Phillips. Phillips yn tanio! Ac arbediad da gan Alex Pennock. Oedd hi'n ergyd lan gan rif 7 y Fflint. Ac oedd hi ar ei ffordd tuag at gonol isa rwyd. Sinog o Fofana. Ymlaen at Abadaki. Abadaki'n chwarae'r 1-2 fo Stevenson. Bel yn dod nôl at Abadaki! Ar ymdrech, o 20 llath, ychydig yr uchel. Yn chwibianodd honna dros y drawst. Doedd hi ddim yn bell o gwbl. Abadaki. Bas dreiddiol yn canfod Reeves! Ac Elliot Reeves fodfeddi o sgorio yn erbyn Llanelli am y 7th tro'r tymor hwn. Thorne at Benwyn ar ochr y cwrt Cosby. Fel disgyn i Reeves! Os na ail gyfle nag oes. Arbediad gwych yn y lle cynta gan Alex Pennock. Ac yn ar dacl yn cael ei amseru'n berffaith i rwystro yr ail gyfle. Canavan. Mlaen as Benwyn. Wyn yn croesi. Nath Llanelli glirio. Mi darodd y bel yn syth i mewn i Macaulay Power. Felly rhaid i'r cochion glirio am yr ail waith. Stevenson at Canavan. Canavan efo'r croesiad! Ac Elliot Reeves, pwy arall oedd yno i benio'r ymwelwyr ar y blaen. Reeves yn canfod yr hwyd am y drydedd gêm o'r bron yn erbyn Llanelli. Williams yn llwyddo gadw'r bel ar dir y byw. Y bas fach tu mewn yn un gelfydd at Gibbins. Gibbins mewn i cwrt Cosby. Harry Owen yn rhwystro y croesiad. Cyn cyflwyno'r bel syth yn ôl i Brad Gibbins. Tristan Jenkins yn troi! A Jack Fflint efo'r arbediad. O fe'n ath o'n wych, golwr yr ymwelwyr. Canavan unwaith eto. Codi'r bel dros yr amddiffyn. Canfo Jake Phillips, doedd o ddim yn cam sefyll. Phillips, tynnu'r bel yn ôl! Ac Elliot Reeves yn taro i ergyd heibio'r postyn. A fe ddyla yr ymosodwr fod wedi gwneud yn gymaint gwell. Ôl beniad Cronin yn disgyn i Elliot Reeves. Reeves! Yr ymdrech yn cael ei hwystro. Bel disgyn i Canavan! Ac arbediad da gan Alex Pennock efo'i droed chwith. A fe nath y golwr yn siŵr bod hi'n parhau yn 1-0 a dim mwy na hynny. Canavan efo'r geg gornel. A gwiriad yn mynd ar bel allan. Ac yn y pen draw, ar ôl yr apelio gan yr ymwelwyr, Mr McCain, dyfarnwr, yn cytuno bo'n alawio a mae'n gic o'r smotyn. Darren Stevenson sy'n paratoi gymryd y gic. A'r gŵr o Jamaica yn sgorio am y drydedd gêm yn olynol. 19 munud wedi mynd yn yr ail hannar. Llanelli dim, y Fflint 2. Ôl beniad Stevenson. Ganfod Ben Hughes. Hughes ar Uther. At y llinell gwsg yn tynnu bel yn ôl! Ond yr ergyd yn syth at Alex Pennock. Flint yn newid cyfeiriad y chwarae. Ben Hughes. Mae'n ei cwrt Cosby at Elliot Reeves! Ac ymdrech Reeves yn fflachio ar draws wyneb y gôl. Morgan Evans
Pasti mewn at Lloyd. Parsons! Ergyd isel, wedi ar y targed. Jack Fflint i lawr yn sydyn i'w chwith i wneud yr abediad.